Jotono sari kaham tei chobani sibai Tipra ha, ha tei dophano hamjaknai joto chini tongkosong khakosong tei kwbwi bwkha joto Tipra hani chini hasteni luku tei chini bosongrokno. Tini chwng hahaino nirokni thani o press meet ni bisingtwi ma phaimani wngkha khe Tipra hani joto luku, jotoni bwkhao no kaisa swngmung tongo, jotoni bwkhao no kaisa nobar simung tongo. TPF tei Tiprani halok ba TPF ni bobotwi hai samung bwtang abono twi kwbangma chwng chikon makon, tamhinai social media ni bisingtwi kwbangma no kok salaimani, swnglaimani, swilaimani rok nugwi tongwi jotono sinani naisinglaijak tei uanalaijak tei muchunglaijak. Abono no tini clear khainani bagwi chwng press meet o ma phaikha. Belai khe kha khamjakni bisingtwi phano, belai khe kha khamjakni bisingtwi phano chwng kwbwi je Tripura hani political scenario no sinani bagwi jotono chaitoknai, uansuknai tei amjoknai hwnwi poito narwgwi nirokni thani o chwng tini hahaino press ni bisingtwi ma phai. Hingke tamo kok khe hai, puilano joto lukurokno ang sironani muchugo je TPF joto saimano bo kaisa socio political organization. 2014 ni simi, 2014 30 June ni simi TPF achaigwi Our Land Our Rights ni khorangno twiwi NRC ni case challenge khaiwi, CAA against o protest khaiwi, Passport Amendment Act ni against o challenge khaiwi, tei kwbangma chini borokni rights, indigenous rights violation khaijakmano twi challenge khaiwi choba khai tongo. Tei chini borok jephru butharjakha, toktharjakha, violation khaijakha chini constitutional rights, aphuru choba khai tongo, legal fight khai tongo. Tei o legal fight khaimani chwng waisa ba paio, waisa ba paiyakho, paisukyakho, pending, omo hai khlaiwi chwng 7 years ro chwng tabok choba khlai tongo. O jorao no phaiwi chini ha chini sason hwnai bubagrano twiwi chwng kwbangma jorao no kok thaisa sai phaikha je bubagrano chwng chini ojoma chongwi chini dophano lead khai rwnai hwnwi. O kokno TPF ni khuktwi khnamani joto Tiprasano sai mano, TPF bubagrano ojoma chongwi chini dophano lead khai rwnani TPF saktharmani tei chaitokmani no jotono nubo nugo. Aboni bagwino TPF tini no puilaya. Sal brung brung no, press meet khai brung brung no, choba khai brung brung no, nirok joto no sai mano, bubagra long live, bubagra no chwng ojma songnai, bubagra no chwng tei waisa boni tamani odhikar no chwng democratic country o tongo bo hano political ni odhikar no rogwi bono chwng ojma songnai hwnwi chwng choba khai phaimani nirok joto no sai mano. Obo hai kheno chwng Madhab Bari o bo haino chwng TPF bubagra no chubanani bagwi, bubagra no tisanani bagwi thousand thousand borok kuthumwi only bubagra tei TPF thousand thousand Tiprani record break khaigwi gathering khaigwi chwng bubagra no teibo phan tei tisanani bagwi choba khaimani nirok jotono muitu tongo lukurok. Tini phano obo hai kotor kuthumung o Tripura hao record break khaimani ko chini indigenous people ni under o. Only bubagra with TPF. Obo hai khlaiwi chwng choba khai phaikha. Tei bubagrano chwng chongmari no karwino, chongmari kwrwi kheno, jephru pandemic ni law, emergency law no kayam khaijak tongphru bo haino chwng GK Reang no rwi bubagrano ADC ni administrator je power committee gothon khaigwi bono chairmanship rogwi chini dophano lead khairodi hwnwi chwng andolon khaio. Emergency law o andolon khainani keboni sahos kwrwi, kuno party, kuno byakti, kuno organization kebo choba okharakya. Aswk law kwrak, emergency law kwrak rwjak. Aphuru no TPF bubagrani bagwi, je chini dophani hamkraini bagwi, chini dophano safe security development khainani bagwi chwng emergency law o khagwi case masai bo masa thung, guli kokjak bo kokjak thung, thwiwi bo thang thung, tobo chini rights ni against o, chini rights ni violation ni against o choba khainai hwnwi chwng basa kha tei kwbangma chwng case bo masa lai kha. Aphuru kwbangma chini dopharok, kwbangma rajnoitik leader rok TPF choba khaimano, aino swbai choba khai hwnwi kebo chajakya. Bubagrano CM charwnani, othoba bubagrano ojma songnani ADC ni kebo chajakya, lachijak laio, mwchangya hinlaio, kwbangma borok objection khailaio, aino kwrwi hwnwi. Hai phano TPF boni naharmung, chini ha chini sason, o jagao bachagwi chwng bubagrano tisana bagwi choba khai phaio. Tei o chobani mari Rajyapal ni porjonto chwng deputation rokha, aboni bai wngya wngwibo chwng Rajyapal je jokhon deputation rokha, Rajyapal ni deputation ni pore chwng press meet o wngkhama nukha je Bubagra no twiwi CM rwnani bagwi kok chong salai tongo. Phiya ba aphuru tini Bubagra ni loge o tongnai rok, tini Bubagra ni loge o tongnai rok Tipra Motha hwnwi aphuru non political organization, aphuru non political organization Tipra Motha ni wngwibo TPF choba khaimano si, borokni choba o loge ta rwdi, Bubagra soya, TPF rok Bubagra no twi rajniti khaio hwnwi kwbangma borok kok silsakha. Haiphano TPF straight forward sini ha sini sason tubunani bagwi, Bubagra ni odhikar no tubunani bagwi choba khaio. Aswk hwnjakmani poraibo. Phiya ba Bubagra bo kok thaisa saya je TPF rok choba khaimani abo thik no tongo hwnwi bo boni Tipra Motha no kok thaisa saroliya tei o choba no kebo support bo khailiya. Haiphano chwng Bubagra bai kaham halok tongmani bagwi, kaham chini hamjakmani kwthar tei Bubagra no poito tei kwrak khlaiwi tisagwi twlangnani teibo kha tongthokmani bagwi, kha chaitokmani bagwi chwng chini continuous chini andolon jari tongo. Obo hai kheno tabok phaiwi sok phaikha Bubagra Tipra Motha no political ghoshna khaikha, declare khaikha. Political declare khaiya ko swkangbo joto nini rok sigo Bubagra boni Facebook o, boni social media ni bisingtwi bo ringmani Patal nwng political o ongkharwi phaidi, nwng part nadi political o. Nwng hai borok, nwng hai bwrwi, chini dopha o political lead khainani thani o nwng bo nango, nwng bo phaidi. Joto ni rok saimano. Ang boni reply o social media ni bisingtwi rokha, ao ko, Bubagra nwng basa khang khang khe, nwng soi dopha ni bagwi basa khang khe, nono ang support khainai, politically bo ang nono full backup khainai, hwnwi ang kok rwkha. Thik obo tei ekheno jephru Tipra Motha political announce khlaikha, Malancha Nibas o, thangnai 5 tarik, thangnai mas ni 5 tarik o. Aphuru chwng jotono saimano, Bubagra jotono ringkha, 1 week ni bisingo, 1 week ni bisingo joto janja Motha politically act khlaiwi chwng thansa o phaisiri thansa wnglainai. TPF naisigwi tongkha, chini politically babi bwswk thansa wng. Phiya ba chwng nukha aroni bo thansa belai khe kesep, belai khe thansa kwrwi. Aboni hai khlaiwi jokhon 5 tarikh o Bubagra ringkhlaimani pore ang 17 tarikh jora naikha, politically thansa wngkha hwnkhe chwng uklok tongwi chuba khe nwng yogano hwnwi. Phiya ba kebono thansa wngma nukliya hwnkhe 17 tarikh o Bubagra ringmani khorangno yachagwi Rajbari o thangwi Bubagra bai kok salaikha. Tei Bubagrano kebono phaimani nukya wngwi Bubagrano ang kok rwkha, Bubagra full chwng support khainai tei politically babe chwng choba khailainai. Kok chaplaikha Rajbari o 17 tarikh ni kok, thangnai mas ni 17 tarikh ni kok. Kok chaplaikha, chwng 17 tarikh aswk kok chaplaikha, ao chwng daktino aswkgwi chwng politically full aroni bo Bubagra bai join khaiwi TPF move khainai tei Bubagrano je chwng choba khai phaimani ADC o nokphang ojma chonglaiwi chini dophani hamari tubulainai hinwi. 17 tarikh o kok salaikha, chwng 21 tarikh o meeting aswknai, 25 tarikh o chwng declaration khainai, 27 tarikh o wngkha wngkha kheno chwng gathering kotor khainai hinwi Bubagra bai kok chaplaikha Palace o Rajbari o. Phiya ba 18 tarikh o kheno chwng nukha, jokhon ang 17 tarikh o thangkha Rajbari o, 18 tarikh o kheno first TPF si puila kok roi phaimani, commitment roi phaimani je chwng 25 tarikh o declaration rwlai sinai, 27 tarikh o wngkha hwnkhe chwng kotor khlaiwi gathering khainai hwnwi. Na hoi Teliamura o hai khe ba chwng Champanagar ni main road ganda rok pha khailainai hwnwi kok pailaijak. Phiya ba ta nukha, 18 tarikh o wngkha hwnkhe chwng IPFT ni chini NC sir no phaimani nukha. Chwng belai khe khatungkha phaimani nugwi. Kintu 19 tarikh o chwng nukphikha ha haino borok tamo alliance wnglaikha hwnwi. Hinkhe alliance wnglaimani pore a dino chwng alliance wngmani nukha dope dope khlaiwi puila chini TSP bai Tipra ha bai khlaiwi borok party declare khaikha, boni pore horo alliance wngmani chwng nukha. Tei a horono burung burung khlaiwi alliance wnglaijakha thansani naharwi. Belai khe kaham kok. Keba individually party no sono naising bo sramaliya khlai baksa phaijakha. Welcome, belai jotono dopha khatunglaikha. Haikhe o horo jotono thansa ni mari phaikha. Hinkhe boni pore wngkha hwnkhe no chwng o thansa ni mari no khe belai khatungkha. Phiya ba Bubagra chwng bai je kok rwlaimani chwng 21 tarikh o, so 25 tarikh o aswk lainai. Bo o puila je 17 tarikh o chwng kok rwlaimani o commitment no bo narwkliya, 25 tarikh o bo aswk maliya. Boni pore haino date rwlai phikha, aphuru bo haino bo commitment break khai phikha, bo kok narwk maliya. Boni bo kwbangma tamo sinai jora kesep wngwi mano, kwbangma jora tight wngwi mano. Hai phano chwng je kok rwlaimani, a kokni mote khe chwng halogo sok phai maliya. Hwnkhe aro gap wng thang phikha, communication gap ba bathagwi thang phikha. Hwnkhe aboni pore chwng naisigwi ma tongrakha. Bubagra se jehetu two times chwngno achuklainani date rwmani pore bo tamo sine o date no bo cancel khaigwi boni kok narwkmani kok swbaikha hwnkhe chwng naisigwi ma tongrakha. Tma wnglaikha chwng pal manglaliya. INPT, sorry, IPFT alliance wngmani pore Tipraha, TSP borok declaration khaimani pore khe Bubagra chwng je malainani date rwmani no bo wainwi khlaigwi bo malainani date no bo cancel khlaigwi malaiya wngkha. Hwnkhe chwng naisingkha, ma naikha, observe ma khaikha. Phiyaba chwng nukha, jephru IPFT bai borok halok hamya wngphikha. Swrapsani bisingo borok IPFT bai halok hamya wngkha. Aphuru Bubagrani meeting o chwng kaham khe saimankha je Bubagrani tamhinai saklaimung pandao ba boni kuthum mari pandao, lukuthum pandao IPFT rok khoroksa phano thangliya. Tei bo a dino no srai srai khe boni koktwi chwng jotono saimankha IPFT bai borok halok hamliya. Thik obo hai khe Bubagra gathering ni bwskango boni mwktwi kwlaiwi boni dukho prokash khaimarokno chwng nugwi chini bwkha belai khamphikha. Hai khlaigwi Bubagra bai hahaino chwng, hahaino halok kwrwng phinani bagwi, chwng hahaino halok kwrwngnani bagwi sakthalaimani bisingtwi bo tewaisa, bo tewaisa chwngno ringphikha, TPF Patal Kanya, TPF ni ojamano bo sakha, Patal, chwng thansa khlaigwi thangani nailaimani o, thansa o nwngbo phaidi. Thansa o tabuk phaigwi baksa kok rogwi ta meeting o phaiya. Bono bo kok sagwi dukho nangjakmano nugwi ang bo belai khe kha ma khankha. Tei ma sakha, Bubagra no ma sakha, nwng thansa no ringmani, thansa hamjakmani, thansa ni samung no hamjagwi chwng naisingwi tongo. Nwng se bar bar khlaiwi date break khaio, chwng ba naisingwi no tongo. Tangwi thansa wnglainai Bubagra. Hai phano chini mothani borok rok le poito kwmago nono. Tamni hwnkha khe nwng kok rogo, kok swbaio. Malaini hwno malaiya, kok pailaini hwno kok paiya khe tongmani bagwi poito kwmago. Khai chini mothani bwskango phaiwi nini kaisa statement nwng kaisa clear khai phaidi. Tamni hwnkha khe nwng sao Regional Party Alliance. Hwnkhe or jaga o chwng Regional Party Alliance hwnma ba IPFT bai nirok je alliance wng tongmani, IPFT le tamo nai BJP bai alliance wngkha de na wngliya de, bahai khe tongnai aborokno bo chwng kisa clear wngna muchugo, aborokno salaima khe belai khe hamo. Tei Greater Tipraland ni je issue agenda abono bo chwng nwng je samani oro oro ha na baksa karwi baksa, baksano khichigwi baksano khibiwi thangmani hai khe nwng je kok samani aborokno chwng clear wngya, aborokno bo chwng teibo salainani sinani muchugo. Aboni bagwi nwng chini meeting o phaiwi salsa swk chini motha bai sa phai khe belai hamnai hinwi chwng bono kok rwkha. Thik abo hai kheno, okay, chwng omo hai wngkha ang phaiwi malai phainai hinwi chini 6 tarik, eble 6 tarik Nuai Auditorium meeting o Bubagra khub phaikha. Bo boni kokno bo jotono kobokmani twino TPF no bo baithang phaiwino kobokha joto thansani khorang. Au bupha ba bwsano thansani bagwi ringwi chwng belai khatungkha. Tei bo adino kok bo rwkha je, au chwng thansa khlaiwi samung khailainai. Joto samungno no thansa khe chaplainai, kok baksa khlaiwi bebak samungno twitherlainai. Hwnkhe chwng kwbangma oro kok salaikha. Obo hai khe kok salaimani ulo wngkha wngkhaino chwng bo haino, tamo sinai, a salono chwngbo declare khaikha 28 constituency ni candidate chwng declare khaikha. Tamni hwnkha khe jehetu chwng Bubagrano tabuk support ma khaisinai, Bubagrano chwng chubanai, tei bwskangni election o chwng participate khai, our land, our rights seklainai, tei chwng segwi mai phaikhe Bubagrano ojma songnai hwnwi chwng 28 candidate ni constituency ni chwng declare bo khaikha. Tei chini a jagao chini manifesto bo chwng declare khaikha. Tei chwng oro jagao sakha 9 tarik ni simi nomination start wngnai hwnwi. Obo hai khlaiwi joto ready wngjago, Bubagra phaikha je baksa khlaiwi chwng thansa khlaiwi no kaisa banner o no thanglainai, choba khailainai. Okay, chwng teibo most welcome, thansa banner khaino thanglainai. Phiyaba bahai khe thanglainai, Bubagra bai chwng kok chaplaikha. Bubagra kok rwkha je chwng jotono 28 jagao no chwng joto kaham khe constituency o no jotono chwng chonglainai, chwng sabo sabo bo jagao bahai khe fit wng, abono kaham khe nailainai. Nini hamjakmani, nini sinimani, nini chajakmani no bo nwng sadi, ani chajakmani, ani sinimani, chini hamjakmani constituency o bo jagano sabono bahai khe rwlai khe chanai, chini ha chini sason seklaimani jani o thwng. Kaham borokno saiwi, kaham borokno saiwi, faithful borokno saiwi chwng candidate rwlainai. Tei o candidate selection khaiphuru bo chwng kwnwi baksa khlaiwi kok chabwi no finalist khlailainai. Aro tei kebo yak rwi maya, Tipra Motha ni wngwi nwng ojma, TPF ni wngwi ang ojma, chwng kwnwi finalist khailainai, khe bo jagao bahai khe bo chwng bo bwtwi khe twlang lai khe bwswk bo chini bagwi kaham wngwi nai, jero chwng ha chini sason chini hwnmani no chwng bahai khe fill up khailai mani hinwi uansuk laiwi kok chap lai kha. Hingkhe o kok ni mote kheno 6 tarikh o jokhon chwng kok chap lai kha bubagra bai, 7 tarikh o khe wngkhe kheno bo sakha je 7 tarikh ni bisingo chwng bebak no, jehetu time kwrwi kha, nomination declaration to 4 tarikh ni simi se cheng tongkha, aro bisingo phai se chwng halok wnglai tongkha, hingkhe dakti no chwng nomination rok rwna bagwi candidate rok bo thik ma khainai hingkhe bubagra ringkha je 7 tarikh ni bisingo chwng obono joto complete ma khainai, setting ma khainai. Aw, chwngbo bono belai kheno o kokno chajagwi setting khainani bagwi tamnai Rajbari o phaidi, achuk laidi hinkha khe chwng TPF ni wngwi ang as a TPF president ang thangkha. Hinkhe aphuru bo bubagra sakha je, bubagra swngkha je, bubagra bahai khe chwng bo jagao bwswk bahai khe chwng borok setting khainani bagwi kok salainani. Aphuru ang sakha bubagra TPF to motha kotor, TPF motha bo kotor, tei belai kheno field work o tongnai choba khai tongnai rok, ha tei dophani bagwi choba khai tongnai rok, tei nono poito khainai rok, nono hamjaknai rok, nono tisanani bagwi jotono tabok tamhnai booth boycott ni hoite contest o phainani, ha chini sason chini seknani bagwi ready, tei nono bo CM, aroni o bwskango CM tobonani bagwi ready. Aboni bagwi omo hai je borok committed, je borok faithful, je borok chini nationalist minded, je borok tamhnai discipline, obotwi hai borok rokno no chwng choice khaiwi, nini ani choice khainai chwng full fill up khainai. Hingkhe o kogo no ekmot wnglaikha. Hingkhe bubagra no ang sakha, ang 10ta borok, 10 jona borok ani tamo sinai selected ba borok kaham committed borok ang select khainai, tei 18ta nwng committed borok select khaidi. Obo hai kheno chwng committed khaiwi select khainai. Hingkhe bubagra sakha, nwng 7ta jora twi nini hamjakmani prefer, mane committed borok naiwi nini faithful borokno nwng select khaidi. Okay, kok kwrwi khailainai. Hingkhe bo bahai khe bachalainai hingkha khe eki symbol o thanglainai. Bahai khe hingkhe Tipra Mothani under o eki symbol o thanglainai. Hingkhe obo hai khe salaigwi chwng, okay, bebak ready khailaigwi hingkhe ba dakti dakti bumung chwng list ma khainai. Bo constituency o sabono tobo khe chanai, bo constituency o bo borokno chwng aroni chobani samung bwtang tangnani bagwi thepanai kok ma chaplaikha. Kok chaplaimani pore tangkha, 17ta chwng 17 ready khailaigra. 17 jora tei chwng first phase o declare khailaikha. Hingkhe a 17 first phase o declare khaimani jagao, as a TPF president ni hisabe gwi je bo chajakmani, bo je tamane prefer khaimani aro five candidate aro include wngkha. Hingkhe TPF ni president bubagrano teibo ma hwnkha je teibo TPF o nationalist minded, teibo chini tahosnai committed minded, committed borok, faithful borok, sacrifice borok teibo tongkho. Abono bo chwng tei kisa borokno space ma rwlainai. Hingkhe a jagao bises khlaigwi sodorni, chini sodor area ni a jagao o je tahonai 17 je chwng puila first phase tongma jagao TPF ni wngwi president ni je choiceable kaisa phano sodor ba Khowai rogo kaisa phano tamo sinai a jaga space o kwrwi kha. Hingkhe bubagrano saka jehetu sodor jottoni slai nationalist minded ni area. Tei sodor ni borok baino TPF achaimani. TPF achai phuru bahaino ha chini sason chini Bangladeshi go back hophrano sodor ni borok no kwbang kuk khlai backup khaimani. Tini jora teibo sodor ni ha chini sason chini hwnwi tini jora tei choba khaimani bo sodor ni sentiment full chwng support mai tongo. Hingkhe chwng nugwi tongo jotono sodor ni tamo sinai sentiment no, abo regional sentiment no. Abo sudu not only TPF, age regional party achaimani bo haino chini sodor ni base kheno achaimani. Hingkhe o sentiment no ang respect khaigwi, o sentiment ang honor khaigwi, oroni je TPF ni aswk sacrifice khai tongnai leaders rok, oroni go chwng jotono saimano, ang bumung saya phano jotono nirok saimano je TPF ni je leaders rok sacrifice khai tongnai committed borok, faithful borok rokno no chwng council o rohoi ang khang khe o council bahai khe strong wngnai. Je borok rok committed, je borok rok dophani bagwi sacrifice khainai, je borok rok dophani bagwi khorang tisa raknai rokno no chwng council o rohoi ang khang khe council o sabo kok sainai. Abono respect rogwi sodoro kaisa seat no phano chini TPF ni sacrifice fighter rokno, soldier rokno kaisa space rwdi hwnwi bubagrano ang appeal khaikha. Hingkhe bubagra aphuru sakha sodoro bebak no fitting wng thanglaikha. Jotono setting wngjak. Hingkhe sabo sabo bo jaga setting wngjak hinwi nailaikha, bo bumung bo phunukha, aphuru wngkha khe simna kaisa setting wngya kho, simna kaisa khali tongkho. Okay, hinkhe bubagrano saka simna jehetu khali tongkho hwnkha khe simna o phano sodoro kaisa asa TPF ni kwbangma soldier tongo, borokno oro kaisa setting khaidi. Hwnkhe aphuru bubagra saka, simna wngkha khe Biswaketu ni bagwi khatijagwi tongjak. Hwnkhe Biswaketu, bo Biswaketu hinwi swngmale IPFT ni MLA Biswaketu. Hwnkhe ang uanai thangkha. IPFT ni Biswaketu to MLA tabuk IPFT o si. Bo to tini bo Tipra Motha o phaiya kho ba resignation rwi phaiya kho. Hwnkhe bai khe Biswaketu le simnago basa phainai, hwnmale bo phainani kok tongo. Hwnkhe ang puito chaliya, bai khe bo IPFT si jehetu tini takhonai BJP bai kase kakya kho. Hwnkhe bo le bai khe saichung kagwi phainai de. Phai mano sacrifice minded hwnkhe to. Hwnkhe ang bo pal maliya, confuse nangkha. Biswaketu phainai de. Bo MLA yakai phainai de, dophani bagwi aswk nisarthok khlaiwi sacrifice khainai jat de. Ang pal maliya wngkha, tani wngkha khe ang bo buchi maliya meaning no. Hwnkhe bo saka horsa jora tong naisingradi Patal, bo jodi phaiya kha aphuru ni aphuru. Hwnkhe chwng salaimani to 7 tarikh no palace o kok salaikha. Hwnkhe 7 tarikh naisingkha, 8 tarikh naisingkha, 9 tarikh o porjonto phailiya. 9 tarikh o porjonto phailiya Biswaketu. Hwnkhe ang swngkha 9 tarikh o last o bubagra Biswaketu phade phaikha, hwnkhe phailiya. Hwnkhe phailiya hwnkhe to simna seat to khali. Aro khoroksa candidate ang hamjakmani no space rwsidi. Mane TPF ni kwbangma soldier tongo, sudo sodor base ni khoroksa no phano oro dasidi. Hwnkhe aphuru bubagra saka, a jaga o Ananto no si rwnai. Biswaketu phailiya mane Yong Ananto no rwnai. Hingke Yong Ananto to already Khowai Asrambari hinwi bono swkang bari chapjak tongo. Puila chwng chaplai phuru. Hingke Yong to Khowai Asrambari bo si chapjak wngkha khe takna tangwi tamo, tamo sinai simnago phaiphina wngkha. Hingke aphuru bubagra kisa kok saka je Biswaketu Mongol no belai khe chajakya. Khe Mongol no mechennani bagwi bo, tamo sinai, Yong Ananto no phano bo pairwi rohornani bagwi borokni kok tongo. Aboni bagwino Biswaketu ni hamjakmani borok si aroni bo candidate wngnai. Hingke uanama singsa wngjakha ang. Nirok uanare kokno khwnagwi. TPF bai Tipra kwthalaibo Clean Regional Alliance. Tini Clean Regional Alliance IPFT bai BJP kak maya hwnwi si IPFT phailiya wngkha khe. Tangwi IPFT ni Biswaketu ba simnani seat no selection khainai wngkha TPF and Tipra ni leaders. Boni choiceable ba wngnai. Ang aro belai kheno confuse nangkha. Abo tamo rajniti? Hai phano belai khe ang bwkha khamani bisingtwi phano bubagrano ang swngkha hwnkhe tabok oroni o Yongno si nwng rwnai wngkha khe tabok. Hwnkhe Biswaketu no nwng oroni o naisingwi simnano khali khaikha, tabok saphikha nwng Yong si wngnai hwnwi. Hwnkhe omo tamo rajniti wngkha ang buji maliya. Hwnkhe aboni bagwino bubagra bo tamo boni bisingo tamo ang bo siya abono, tei ang abono swngwi ekregwi bo ang sinani maliya, tei sigwi bo maliya. Phiyaba o jaga o no chini kaisa belai kheno, tamo hwnai uanama singsa phaijakha. Hwnkhe ang saka hai phano bubagra do nwng aro jaga se hai khe khaiphikha hwnkha khe sodorni kaisa phano jodi no TPF ni aswk soldier rok, aswk sacrifice minded rok, omo tei hai khlaiwi bubagrano saphikha, do akon, nwng simnago bo tabok obo tei hai khlaiwi, Mongolno mechena bagwi se nwng tak borok shifting ma khaipi sinai wngkha hwnkhe, tei kubun jagao abo to nini twma wngthok ang sa buchiliya. Phiyaba sodoro kaisa kaisa jagao le, kaisa seat o le TPF ni soldier rok kaisa phano o sentiment no respect khaigwi, dophani hamjakmani sentiment no respect khaigwi, aswk TPF rok soldier bubagrano CM sir nani bagwi emergency logo porjonto borok choba khai phainai rok, tei dophani bagwi khorang tisai tongnai rok, thousand thousand people Madhab Barigo thangwi, tamo hwnai sacrifice khainai rok bubagrani bagwi. Obo hai borok rokno no chwng bubagrani sengkrak khe rohoi ang khangkhe, chwng tamo bobo tei hai khlaigwi chwng kwrak wngnai hwnwi bubagrano ang jekhe phano kaisa, jekhe phano kaisa abono bebostha ma khailainai hwnwi bubagrano ang request khaikha. Boni pore khe bubagra sakha je, je je seat o jotono rwbaijak wngkha, a seat no a borok rok bai no nwng ma salai sinai. Hinkhe bo seat, hinkhe Wakhinagar, Burjanagar Wakhinagar bo setting khaijak wngkha, Madai Pulingpur bo setting khaijak wngkha, Jirania bo haino chini INPT da Jagadish setting khaijak wngkha, Simnano bo, tamoni Simnano bo tamo yongno rwnai hwnwi bo ano sakha aphro. Wngkha khe kaisa phano se ano, tamoni, amo kwrwi kha. Jai hok, hingkhe ang swngkha, bubagra abono bai khe bebostha khainai, hingkhe borokno nwng soi rwma khe soi rwdi. Okay, borok bai kok salai naikha, salai naimani, amo hai lasima singsa de hwnai, amo hai uanama singsa de hwnai. Jodi no o seat no maya thangkhe thwina se raji tongo, seat yakanani raji kwrwi, omo hai rok chwng kok khna kha. Hingkhe aboni bagwino belai khe, tamo sinai uanama singsa de hwnai, belai khe lasima singsa de hwnai, seat maya khe thusi thwi mano, phiyaba seat yakar maya, omo hai rok. Hingkhe bubagra je commitment romani, boni commitment no bo narwk maliya, bo ano samani, chwng kwnwi ni final list khainai hwnmani, kintu o final list o bo, tamo sinai, je commitment romani o final list o chwng kwnwi khainai hwnmani o kok kwrwi kha. Tei ang 10 ta si select khainai. Homa jaga o bo satta phano khaidi hwnmani, satta porjonto sano bo ani mononito, tamo sinai uansukmung no, mane idea share no bo accept khlai maliya. Hingkhe pasta jaga o bo je, tamo sinai ano bo accept khlai kha pasta jaga o, phiyaba a jaga o chwng nukha je kwbangma, tamo sinai, regional bisingni, regional alliance je hwnmani abo genuine ba dirty regional problem rok se aro bisingo chwng picture nukha. Aboni bagwino belai khe uanama singsa wngjakha ang je clean regional alliance, clean politics khainani bagwi ang ani life first, takhunai struggle khainani hwnwi ongkhalaimani TPF no vote boycott ni hoite. Phiyaba chwng aro nukha, seat mayani bagwi se baksa thwinani raji tongo. Baksa ba, tamo sinai kaisa kaisa no fail khairwani bagwi se party ni kok no, party ni borok ni kok bai chapjak yagwi, phatar ni out o tongnai political party ni kok rok oro phaio. Hingkhe aboni bagwi ang belai khe uanama singsa wngjago. Tei bisi uanama singsa wngjakha je bubagra je boni team no, bubagra je boni team no je kok sago, o kok no follow khaijakma rok nukjakliya. Bubagra ni kok no manijakma rok nukjakliya. Bubagra ni kok ba bubagra kwrak command khaima ma rok nukjakliya. Aboni bagwi ang belai khe uanakha je chwng bubagra no bwskang twlangwi CM charwinai hwnwi je saktharwi bubagra no support khainai hwnwi chwng support khaimani a jaga o kwbangma proshno phai thango. Tini bubagra no chwng hamjagwi support khaimani ortho omo haiya je chwng je pha borok je takhunai seat mayagwi thwinai, dophani bagwi thwinai hoya, seat mayani bagwi thwinai hwnwi hwnlai rok se, tamo sinai, a jaga o kwbangma borok tongo. Hingkhe tei kaisa uanama singsa wngkha je bubagra kaisa question no bo boni mothani team ni bisingo bo bono kok khna rwani try khai phano, tei khoroksa borok phai phano, a bono tei waisa uskani rwma hai khlaiwi a samungno kebengmani chwng nukha. Aboni bagwino a team o bubagra bo command kwrak khlai maya, boni command follow khaijakya, tei boni commitment no bo narwk maya. Tei chwng a team o nugo seat no hamjakmani se kwbang, dophano hamjakmani kwrwi. Tei a team o chwng nugo kaisani kaisa each other faith and love, respect, kaisani kaisa motha thansa wngkha khe naharmung thansa, uansuklaimung thansa, kok chaplaimung thansa. Obo hai khlaiwi je thangna nangmani, kaisani kok nalaimung thansa, phiyaba aro jaga chwng nukha discrimination. Bahai khe discrimination nukha wngkha khe je Tipra Mothani, je Tipra Mothani borok wngkha khe abo first priority tongnai, TPF ni wngkha khe first priority kwrwi. Aro jaga o discrimination nukha. Aboni bagwino suruat ni simi si discrimination, suruat ni simi si seat ni bagwi si chwng thwilai mano wngkha khe, TPF tongkhe to bebak Tipra Mothani team si thwi thangmani bwle. Uanama singsa, aboni bagwino seat ni bagwi si thwinai rok bai TPF rajniti khlaiwi manya. Dophani bagwi thwinai hwnkhe si TPF rajniti khlainai. Aboni bagwino chwng clean regional alliance thangmani dirty regional problem no si chwng nugwi sidi. Aboni bagwino ani team no ha tei dophani bagwi clean tei pure man bai je sacrifice khainani bagwi, dophani bagwi, bubagrano songnani bagwi je thangnai rokno ang twlangwi thangnai, phiyaba omo hai je chini tamo sinai genuine regional problem, dirty regional problem no ang ani team no involve khairw maliyani bagwi pasta seat no phano tei waisa ang withdrawal khai tobogwi chwng tini bubagrani support ni rosagwi ma phaio. Obo si tini joto nirok naising tongmani kok. Aboni bagwino lukurokni thanigo chwng kaisano, tamo hwnai, swngmung tei saklaimung. Nirok swngnai, thansa wngmani tamni loge loge kakha? Thansa wngmani loge loge kakmani ya. Thansa wngmani bubagrano songsanani bagwi. Phiyaba aro bubagrani je team o tongnai rok, bubagrani command si maniya, abono se bubagra twi ma tongo. Aro TPF ni soldier rokni priority kwrwi, aro discrimination wng wngkha khe bubagrano CM charonani phoro bo obo hai kheno jephru TPF emergency law o khagwi bubagrano CM charwnai haphro kebo support khaya, tamo bubagrano CM charwnai haphro jodi no boni team CM ni demand khayagwi, jodi no boni team CM ni demand khayagwi borok se CM selai tongphro, aphro TPF tangnai. Pajona bai thangwi TPF support khamai bubagrano CM charwmanai? Doubt. Teibo uanama singsa seat maya ni bagwi se thwilainai hwnwi khobor kwbangma phailaio. Seat ni maya wngkha hwnkhe phasi chai thwinai pho, bithi chai thwinai pho. Hwnkhe amo hai rokno nugwi TPF ni joto chini sengkrak genuine hano hamjaknai rok kirijak kha. Obo hai khlai chwng bayap khalaigwi support khaiba ulo boro sogwino. Chwng naigwi genuine, genuine chini cause tei tamoni Tiprasa ni interest ni bagwi se chwng bubagrano support khaina thango. Phiyaba chwng oro nukha discrimination number one, tei kaisa wngkha khe seat ni belai kheno, tamo sinai, loop ma hosinai seat ni belai interest, tei bubagrani command kwrwi, bubagra bo je chwng bai commitment nogo, commitment no bo break ma khaio, tei bubagrani je team tongnai rok bubagrano follower khaiya, kaham khe respect rwya, boni kok aroni bo kaham khlaiwi implement wngya. Bo chwng bai kok sao, tei nangmani juda wngo. Aboni bagwino chwng obo hai kisa ligi lagai jagao chwng yapri royagwi kiphilwi ma phaiphikha. Ani TPF team je pure mind bai je dophani bagwi samung khainani hwnwi first cheng samago political ni first yapri semani go obo hai dirty game ba dirty regional problem o ang khiklaiyani bagwi borokno ang tei waisa kiphilwi ma tong rwkha. Aboni bagwino tini chwng hahaino chwng puila je 28 candidate je declaration rwjak tongmani, a 28 declaration rwjak je candidate, belai khe 11 hours o last hour o chwng 9 tarikh o bubagra bai o kokno ang paisugwi phaikha, obo twi hai khlaiwi bubagra kaisa ani, oro kaisa sanani muchungo lukurokno. TPF bubagrani bagwi je samung khaimani tini jora twi nirok jotono saimano, kintu tabok wngkha khe abo belai khe limit ni baire thangkha. Bubagrani bagwi TPF joto sacrifice khaikha. TPF bebak emergency o porjonto TPF chobago ongkharkha. Boni bagwi Rajyapal deputation rokha. Bono CM toboroni bagwi High Court case khlaikha. Ta High Court case khaigwi ni election declare wngwi election no thangnani bagwi bo bono chwng full support khainai hin thangkha. Phiyaba last o chwng nukha je self esteem, atmo sonman sirano hani wnglaha. Aboni bagwi je jagao ani atmo sonman hani wngwi, je jagao ani dophani bagwi kok sanani samung tangnani jagao lama kebengjagwi phaiwi, a jagao ang 1 inch phano support khlai manya. Aboni bagwi bubagrano chwng CM charwnani bagwi support khainai only bubagrano naharwi. Aroni o sabo tamo abono ang naharya. Aboni bagwino bubagra je jaga candidate rogo, a jagao TPF full support khaigini bubagrano kwplai khainai. Phiyaba bubagrani bumung twi kwbangma borok seat ni loop, seat ni loop bo twiwi ba ta hwnjai chair ni loop twiwi, name and fame ni bagwi phainai, abono TPF vote ronani bagwi bubagrani or thangya. TPF not only voter, TPF leader also. Aboni bagwi TPF no vote simi ta sari. TPF lead khai tongo, 7 years romwi TPF bubagrano ojma chongronani bagwi si leadership roi tongo tei lead khai tongo, leader bo voter bo. Aboni bagwi kuno jonota mistake ta khlai di TPF no. Only vote rogwi bubagrano support khainai hinwi blind love bai. Bubagrano ang hamjago, aboni ortho haiya je bubagrani je loge sango pango tongnai borok seat ni loop de, borok tahonai dophani soi sacrifice khainai de, dopha o bwswk sacrifice khaikha, abono siyagwi TPF vote roya. TPF vote ronai je sacrifice committed tei dophani bagwi choba khainai. Tomang amadi hai kwrwi bubagrani loge wngkha khe TPF abono vote riya. Aboni bagwino tini TPF decision ma nakha je ha chini sason chini chwng segwk. A sasonni malik bubagrano khainai hinmani, kintu a team o oboni hai kuno chwng project nuhorliya. Aboni bagwino chwng chini project no chwng hahaino start ma khaiphikha, ha tei dophani bagwi choba khai tongmani continue choba khai thangnai. Ha chini sason chini hinwi chwng seknai, chwng seknai tei sason bo tubunai. Aboni bagwino TPF lukurokno bo swngo, Tini o dophani bagwi choba khainani nangya wngkha khe luku nirokno proman rwnai, bwskangni salo TPF no nirok reject khainai. Tei TPF choba khai tongmani nirok support khai kha khe TPF ni chobago nirok TPF no support khainai. Aboni bagwino chwng chini lukurokno kok thaisa swngnani, lukurokno chwng kaisa waisa nainani muchukha. TPF 7 years single challenge khai tongo. Kwbangma chobago chwng tabok tahonai majra rwjagwi challenge khailaigwi, case ma chalaigwi, kwbangma kotorma kotorma, kwbangma khoros khailaigwi chwng challenge khaiwi vote tahonai participant bo tabok haino chwng ma ongkhar phikha. A jagao chwng tabok 28 constituency o chwng candidate rwrwk maliya salsani bisingo. Last moment o bubagra obo hai khlaigwi chini commitment less khaimani bagwi chwng tei waisa decision manakha single contest khainani bagwi. Aboni bagwino miya o chwng total bwswk chwng constituency submit khaijakha 22. 28 tani bising 22 seat o chwng independence TPF ni wngwi independence chwng nomination submit khaijakha. Aboni bagwi jotto lukurokno nirok swngnai, nirok kwbangma borokni thani proshno phainai, tangwi vote khanai tamo vote bachakha. Tini ha chini sason chini honai sason sekya wngkha khe sabo seknai. Tini chwng seat ni lub ba pod ni lub othoba name and fame ni lub no de council o rohornai, na ha tei dophani choba khainai leaders no de chwng rohornai tabuk luku nirokni thani bo. Aboni bagwi TPF ha tei dophani bagwi choba khai tongphuru je borok rok support khai phainai nirokno ang paiphlaiya hambai tei chobani sibai maya phuru. Tini kok kotor kotor sanai rok, TPF no ten kainai rok, TPF no keng kainai rok, nirok TPF ni chobago salbwswk ongkha kha, TPF no salbwswk contribution khaikha. Aboni bagwino je contribution khainai tei TPF no support khai tongnai, ang kha khaigo nirok TPF ni stand point no kaham khlaiwi busikha tei kaham khlaiwi nirok wansuknai tei bwskangni salo TPF ni chobano kwthang narwknai wngkha khe nirok TPF no loge rwnai. Tomung TPF ni chobano nirok mwthak sinai wngkha khe TPF no nirok loge rwya wngnai. Tabuk chwngbo wansukmung, chini bo naimung kaisa, chini lukurokni thani o kaisa swngmung, TPF je choba khai phaimani kwrak khlai bwskangni salo full political power chini dophano survive khainani bagwi, challenge khainani bagwi je yapri nai tongo, o jagao nwng saki rwnai de rwya, abo tabuk nini thani. TPF tomungno nirok challenge khai mankha, othoba nirok guarantee rwi mankha, tei o Tipra hao TPF ni andolon nangliya, TPF ni movement nangliya wngkha khe nirok bwskangni salo aboni jobab rwnai. Nirok guarantee rwi mankhe o Tripura hao tei butharjakliya, toktharjakliya, chwng andolon khaina nangliya, case khaina nangliya hwnwi chwng jodi guarantee rwi mankha wngkha khe TPF no nirok bwskangni salo aboni jobab rwnai. Aboni bagwi ang kha khaigo tini joto Tipra hani joto lukurok nirokni thani clear wngnai, TPF tamni bagwi bubagrano support khai, tei support khaimani uklogo tamni bagwi tini rosagwi miyago chwng tini ma saklaikha, miyago chwng 22 ta candidate nomination ma rwkha. Oro bo chwng sana khlaiyo, jephru chwng ro sakha, bubagrano sakha, obo hai dirty game o ang involve wngmaya. Abo hai sagwi phaimani ulo bubagra ni je team, Tipra team, borok loge loge no ani team o ang kok saya ko swkang, ani team o ang saphaya ko swkang, gonta kaisa ni bisingo no borok joto nomination je pasta TPF no je nomination, mane space romani aro borok joto 1 gonta ni bisingo no borok candidate bo fix khaigwi borok area o sawi rohorkha, chwng TPF bai kwthaliya, chwng TPF no tabuk seat rwliya, chini je seat maya rokno no chwng fitting khaisinai hwnwi borok khaigwi local o chini je khorokba je puila je space o bumung phainai rok borokni thani o Tipra Motha rok se phone khai sao sigo, Madam PK bai bubagra kwthaliya, tabuk a seat o nirok bacha maliya. Abo de hairok seat ni greedy, mane tamo se seat ni greedy, seat ni ohongkar rokno nukui chwng teibo lachima swngjakha. Aboni bagwino oro chwng genuine cause, genuine chwng tamo samung tangmani thangmani clean regional alliance ni uansuk thangmani aro dirty regional problem ba regional tamo sinai activities no chwng nuksigo. Aboni bagwino o genuine regional problem abo hairogo chwng kubul kuthuk wngmaya, chini first life, first step o chwng clean khe thangani naio, aboni bagwino chwng tei waisa kiphilwi phaiphikha. Tei o kokno jodi kebo clear wngya kho, teibo nirok sanani muchukhe, tei o kokno jodi kebo counter khaiwi aboni jawab nai thangkhe, ang tei waisa press meet o phaiwi aboni clear counter je khainaini clarification no phirani bagwi ang ready tongo. Hambai tei jotono chobani sibai bwskangni salo ha chini sason chini tobonani thanigo TPF ungklok thangya, TPF achai phuru kebo kwrwi, TPF choba khai phuru kebo kwrwi, tinibo kebo kwrwi phano, kebo no loge maya phano TPF choba khai thangnai. Aswkno hambai tei chobani sibai. Tei kaisa belai belai khe chini tei kaisa kha khamani maya pharnai, chwng tini khna kha je Dosram ni Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chini bubagra ni statue go sabjani tamo pathor kogwi de tamo kogwi swbai humani abono twi chwng belai kheno selengma sengsa tei lachima sengsa wngjago. Rajniti borok chwng politically, democratically chwng jotono challenge khaio. Jan jani ideology, jan jani agenda, jan jani issue no twi. Aboni ortho haya je nijeni heritage, nijeni oitijjo, nijeni takhonai itihas rokno nosto khainani, itihas rokno respectless khainani obo usit ya. Aboni bagwi jekunu party ni wngthung, jekunu party ni wngthung, democratic system o janja ideology no jotono janja ideology no kwplai khainani, janja ideology no bwskang twlangnani bagwi khaio. Oboni ortho haya je nijeni heritage, nijeni culture, nijeni hukumu mukumu no nosto khaiwi sak sakno tamo sinai opoman kebo tana thung. Tei TPF joto TPF one command, one leader, one command, one rule TPF o je cholei tongmani, chini TPF no jotono sago, rajniti ni challenge o, ba political ni challenge o, ba political ni chobago kebo obo hai khlaiwi nijeni tamonai gayar jor bai, bwsakni phan bai kebo political power segwi maya. Borokni bwkhani hamjakmani bai se political power no segwi mano. Aboni bagwi tei kaisa sanani musugo. Politics mane games ya. Kwbangma wansugo politics no professional hwnwi. Kwbangma wansugo political business hwnwi. Aboni bagwino chini Tripura hao 70 years romwi political no business khaimani bagwino, political no games khaimani bagwino 70 years chwng buini slavery mangwi. But TPF political no jimindari, political no responsibility hini wansugwi se chwng tak challenge o wngkha o. Aboni bagwi politics chwng khainai jimindari twi. Politics chwng khainai responsibility no fulfill up khainani bagwi. Not business, not games. Aboni bagwi TPF jotono no chobani sibai yapharo, chini jimindari, chini responsibility no fulfill up khainani bagwi TPF bwskangni election o full drive khainani bagwi 22 candidate declare khlaigo, othoba 22 nominated submit khlaijak independent. Hwnkhe TPF ni symbol khe tamo wngnai? Belai khe hambai, TPF to independent si tabuk contest khai tongo. Aboni bagwi TPF ni independent symbol wngkha khe kuno exact exact symbol ya. Phiya ba chwng tabuk try khai tongo, joto TPF ni je candidate rok, je independent candidate tongnai, chwng jotono first choice o diamond. First choice o chwng jotono diamond no chwng choice khai, select khai, aboni bagwi Election Commission bai chwng Monday o malainai, jehetu chwng independently bachai tongphano joto chini first choice diamond no mano chwng romani bagwi diamond no reservation khainani bagwi chwng appeal khainai. Appeal khai kha khe to diamond wng thangnai. Jodi no accept wng kha khe Election Commission bai. Phiya ba jodi no abo possible wngya wng kha khe ba variety constituency o variety symbol phainai. Chwng symbol mamani pore, scrutiny pore, symbol mamani pore, tei waisa chwng public focus o phainai, press meet ni bisingtwi jotono saklaijaknai. Hambai tei chobani sibai jotono.